Hichun tunia Naga teni, tilai pu le pa te hon soh le kol a anei hon tuna kichepna inei thei u chu ipi jeh ham tile, ikilungto lou jeh u ahi. Din khat a idin thei lou jeh u ahi. Phung le chang ikhohsah jeh u ahi. Anglo Dongal War kasem mo ham ken jong. 1910, Aisen expedition um peh ahitai. Aisen kho hi ijat vei kihal ahitam kapu kapa gam. Tuni chan geiya gam neilou a kaum u lou ham. Phung le chang in kihotna katong pouvin ahi. Hichun tunian Thadou le Dongal, Kuki kiti chungchanga hi thua iboinau vang hi pohnat umtah, nuijat umtah, kidah umtah in iche be uva le ithi teitei diu, imanthah gam teitei diu. Thadou jeh a nasochat lou ding ahi, Kipgen jeh a nasochat lou ding ahi, Dongal jeh a kei kasochat lou ding ahi. Kuki is the only historical identities in our struggle for political survival. Kuki is the only historical identities that we have. Hia chu Kuki mina gal isat diu ahi, gal sat ding hijongle, movement bol ding hijongle Kuki mina ibol diu ahi. 1917, 1919 laiya pu le pa te hon long le ban adoh uva Kuki movement atundoh, abol doh chai sao talou ham. Tunia chu ipi dinga, atu achate ho chun hiche Kuki chu ijop thei lou ham. Pu Kilkhung chun Thadou mina Anglo Kuki War ana do ham. Ahipoi ahi. Pu Chingyapao in Dongal min in British te ana sat poi ahi. Pu le pa te hon kilungto tah a Kuki mina gal le tol bou, long le ban adoh uva hiche Kuki movement hi ana boldoh sao ta.